Hello everyone, norok jotono lamsogo ani kwtal video naitongnai rokno. Hwnkha hwnkhe norok video ni thumbnail title o nugwi saiman thangkha na tini ang tamo khlaina naitong. Hwnkhe eko naidi karai o already no ang raui yakui paijak thaichuk kumono. Hwnkhe omo tini ang mango jelly khlaina naitong ta, thaichuk jelly khaina naitong ta, hwnkhe norok tini video no paiyasok jora twi naitongdi bahai khe khlai. Norokno first to last phunugwi tongnai. Hwnkhe eko puila o ang thaichuk rokno rai akui karai ri paikha do, obono tabuk songnai ta. Hwnkhe songnai norok paiyasok jora naitongdi tabuk ang omono. Eko kolwi tongo tai kisa kisa tola khamma hai hwnkha hwnkhe ba kolwi tongmani ta, hwnkhe oro tamo tamo rwnai hwnkha hwnkhe chini kisa rwnai, hwnkhe somtok kisa rwui no paikha, hwnkhe naidi ang tabuk o jaga o. Eko chini ri rwnai tai eko chini bo najak, hwnkhe kisisa no rwnai thaichuk kwtwi jat bwla, hwnkhe thaichuk kwkhwi jat hwnkha hwnkhe se chini kwbang nango, hwnkhe thaichuk kwtwi jat ni bagwi ang chini kisisa no rwi rwkha ta. Eko kolwi tongo chini rok gelanani bagwi ta, hwnkhe bono naitong omo kisa rankha hwnkha hwnkhe ang oro twi ri rwnai ta. Twi ri rwkha eko, twi kisa kuthuk kha hwnkhe thaichuk rok teha pura no kepek khlaina nango ta thaichuk no, hwnkhe omono eko kolmang tongo ta, ang twi rwui kolmang tongnai tabuk bono. Omo hwnkha hwnkhe lebu bwlai motomnani bagwi ri rwnai o jaga o ang kisa. Mono kisa kisa khe chikha khe ri rwnai ta, ekdom motomo hai dophano rwkha hwnkhe aboni bagwi ang ri rwsinai ta o jaga o. Hwnkhe eko chikha khe ri siphaibaikha ang, tabuk obono kisa kolnai ta. Hwnkhe kolmani pore o tei kisa bwtwi rankha hwnkhe kariui tamo khlaino ang phunukgano. Eko mwnwi sipaikha ang kari paikha ta, hwnkhe tabuk o jaga o lebu bwlai chiri riya diba ang bono kari rwbainai ta, hwnkhe chaphuru lebu bwlai tongmani bagwi chathokya wngnai se hwnkhe ba. Aboni bagwi kari rwbainai, tarpore bono piyango khe rwui, piyang kainwi kotor kotor nanai do ang, piyango khe rwui pura phwranwi rwbainai ta, hwnkhe naitongdi pura mar khe. Hwnkhe tabuk oro chamani thok kisa ri rwnai, piyango chwrapya wngnani bagwi ta. Hwnkhe tabuk ang wngkha tharuk naliya do, kaisa bati nakha, bati bai khe kisa kwbang kwbang phaio hwnwi. Hwnkhe omo bai khe kwbang khe rwui mano hwnwi, dati no rwbaiyano hwnwi ang omo nakha ta, hwnkhe eko piyango ri rwkha. Omono tabuk kisa kisa khe piyango guri rwui, wngkha pura omo piyang kuplung khlai rwnai ta, hwnkhe omo bai kisa piyang ma lori rwnai ta. Hwnkhe aboni pore satungo khe waising rwnai. Ekdin bai wngya hwnkhe dui din phano ma phwranai ta. Hwnkhe bono kwrak kwrak wngwi pura ulo ekdom kaham khe chaui mano ta, nokno phunukgano do. Iko naidi kainwi kainwi biyango khe rwi paikha satungo ri rwkha tabuk hwnkhe obo to ang aphuru video khlai phuru voice over wngkha mane aphuru kok sajakliya ta se kok sai video voice over rwi tongkha ba nokno omo pura khlaimani ma bo ma chaliya tamo khe saiman last o hwnkha khe babu wngkha satungo tin saka o phwranani hinwi phwranma aswk tin saka ni kwlai hai bai khe hwnkha ba pura ma chaliya kisa phano bebak no kwlai thangya biyang biyung ui thangbaikha kwchar thangbaikha ta. Hwnkhe ma chaliya kisa phano, hwnkhe bono next time o kaham khe khlai phunuk siwano. Omo khe iko lebu tini paina rwmani kwbangma. O jaga o 70 taka ni tongo. Naidi norok bade bangsa bazar paina thang hwnkhe chaita nakha hwnkhe 30 taka rok, 20 taka rok ma rwo hai borok bwswk kwbangma naidi ekdom kwbangma. Hwnkhe omo kaiki sonirani paina rwmani ta aswk kheno kwbangma wngsukha pura hwnkhe se chabailiya pura ekdom haino hwnkhe ba. Ang obono tabuk je kotor kotor sai phunugwi tong naisidi ekdom kotorma kotorma bwtwi bo ekdom tongo jesa omo lebu chikon phano bwtwi kwbangma. Hello guys, naisidi ko thaisuk rok kwbangma tam tam bangmani chwng tabuk omo twlangwi phal laigena borok phalnai norok video no paiya jor di nai tongdi ang bazar o twlangwi phalai sinai ko bag bo kotorma. Ei ko nahari bag philikmani kotorma thaisuk thaisa hwnkhe tabuk twlangwi phal laigena borok phalnai abo norok nai tongdo guys. Ekdom mar khe Agartala Lake Somni o thangwi phal laima jao. Hani sabo guys, basi son para than laio. Mandaio, bongni yang para o thaichuk rok aswk kwrwi hinkhe ba, bo bong para o thaichuk rwngani bagwi thang tongkha, phai tei bazar o hap phai lainai kha, Jirania bazar o, hani bagwi ang bo bong logi ma thangkha ta, bong gari reserve o, hwnkhe eko thang tongo pailai, pailaiya khe. Miya phuru nangno ang miya vlog pairi maliya do, bathakgadi basi ma hili karo bathakgadi. To khiyo da nangno. To khiyo bek nangno si. Miya phuru amsota khaima se vlog bo pai maliya, amsota bo chaliya. Kwbangma khaima se do, duita biyang khaya do ba amo se school o chwraini ha thang tong sini se. Wai chin babu. Ang khe nukha ri kwlang thang ta satungo, amkhe tok chana si hini babu tin saka. Tin saka twi sirma se wahai tin saka ni kwlai hai bai khe bongkha ba amsota se chaliya ang next time ang khai phunukgani kaham khai. Dara bo tongo. Iko kamchwlwi chum tongo sitra khe. Dara. Hwnkhe thalai gana. Tom tom bo phaijak iko tom tom khai thalai sinai. Kwsa kormo, kwsa kormo wng tongkha naigani bo. Dam mane ble mo phalkhe hanji kwtwi kwtwi o thaisuk. Watwi wanna bai tongkha sal. Dipor khe haino tunglok tunglok. Tar khe thanda wng tongkha. Nokhordi. Dos tola hatai. Oma. Tongo, tongo, tongo di. Omo, omo kai gani tei kaisa step thangre. Ang yak bai narwgwi tongo na. Bo thangre ro. Rasukani de thupi. Hari. Chukmani. Wah, hapung mang sala sa nong yang bo, hari yang hapung tola sa. Oh, sampun sabo nong da. Sakha bobo tak tong sa. Nong pun da bo, he, kuphur. Aro hapung kusuk kusuk le. Tabo nokhor thalai gana amo video khai nokhor na kalai khe mobile rok kalai ulta phil thang. Thok bai khe bong nogo. Borok bangma aro. Kurti set paima se aro kisa kichikjak hinwi. O kichikjak kichikjak no silai rwna thango manwi. Bwskango naisingmai tongkha ta. Ri naithok naithok. Omo tamo sanai hai se. Sobaikha guys, tabuk chwng chini yang dosra bara o. Tamo, ohi thaichuk mun tongo, hinwi phunukgo thaichuk kainwi mun tongo. Kolomani mwkhang halat takhuk rok tublai se. Eko takhuk rok tubujak ri rok koi ekta. He takhuk nogo dai kalang sinai, takhuk kwtal tangno tong, thangkha ang. Bongma. Tabuk hwnkhe eko bazar ni phaiya koi nogo hai mairok songwi tongo, yango hwnkhe kangrong berem bwtwi chanani bagwi bwtwi boksawi rijak, kangrong pai twi himani bwla tini ang aro pai phuru nokno phunugwi manliya hwnkhe ba nogo phai phano phunuk siwan hinwi ta. Yango eko kangrong bo rawi najak hwnkhe lubia bo rawi nakha, lubia bai kangrong no bwtwi khlai chanai hinwi tongo tini. Hwnkhe agi bo chakha do o kwtal kwtal nokhor phuru, tabuk to kisa bangwi se thangkha kwtal nokhor mani hai de bana hwnkhe oya, tin char bar chakha kangrok bereng bwtwi. Hwnkhe yang o thorai ha bo paitokmani tongo, thorai ha ang mar kheno thokjak sugo hwnkhe ba mosdeng khaijaknani hinwi paitokmani ta hwnkhe amo tabuk ang mosdeng khainai khulugwi yakhugwi kainwi khlai chanai kotorma kotorma bwla hwnkhe kobo kolok kolok wngkha hwnkhe ba kainwi chawi khwna tei kainwi chasinai hinwi narwgwi tonwi risinai ta. Omo tola gwnang ang aram nangjago tola no khuknani hwnkha hwnkhe bui hwnkhe thorai hai kisa norom norom thokjak do ang khe kwrak kwrak thokjak khwrwk khwrwk khe warwi chanani bagwi hwnkhe norok kwrak kwrak da thokjak norom da thokjak comment khai sabai di ang khe kwrak aswk no thokjak khwrwk khwrwk khe warwi chanani bagwi aram nangjago ta. Eko khugwi pura aram nangwi tongo ekdom haino tola ekdom haino sopong sopong khe eko kugo ekdom aram nango khugwi ta. Eko nango naidi ang kainwi khugwi paikha tei kainwi hwnkha hwnkhe tonwi rwkha ta abono khwna chanani bagwi. Yango eko kangorong bai olubiya no ri risinai bwtwi bo kutung balok sukha hwnkha ba ekdom bwtwi kutung kha hwnkhe se mui bo thogo bwtwi munjak hwnkha haiya diba. Tabuk hwnkhe banta khorna hinwi phaio ang kwchwng no banta tongmani omo bosok sachwi ri risinai. Kangorong bwtwi o banta rwkhe motom hai diba na hwnkhe bono bisi kwrwi chini oro kainwi kaitham kaijak tongo oro nini no. Eko line kaitham ri sinai ta motom na bagwi horos khol tong ang hwnkhe tabuk bo ri sinai muiyo. Moso yogwi tongo tabuk ang karai sitra o khe, omo hwnkha khe moso yokjaknai rok karai do, hwnkhe oro moso yogwi tongkha ta ang. Hwnkhe omo mosdeng chanani samale norokno thorai ha hwnkhe eko mosdeng dengwi se paikha ang, piyaj rok bo ri rwkha, eko naidi thorai ha o kwrak kwrak kwrwi da, omono ang tamo jani aswk thokjak ekdom haino bwlaino hwnkhe ang aswk thokjakya do, omo kwrak kwrak no se thokjago ta. Hwnkhe yango tongo toktwi tisa rwgwi rwkha kwkhwini bagwi, bo to mosdeng sai manglak hwnkha hwnkhe ba omo toktwi kaisa rwgwi ri rwkha ta. Hwnkhe yango tabuk mai chasinai, diporni mai khwimani ta haino pura hwnkhe omo da horo phatwi mamung songwi mai ma chakha ta, diporo mai chajakya bwla aboni bagwi yango lebu bo raina kha, hwnkhe yango kangorong bereng bwtwi hwnkhe tei thorai ha mosdeng hwnkhe tini bagwi video omo songwi sinai norok bai kwtal video teisa malai tongphiro, tata bye bye.